Wel, dyma ni yn Ilston, Llanilltyd yng Ngwyr. A mae'r lle ar ei gorau heddiw. Mae yna rhywbeth dymunol a pharadwysaidd yma. Ac i'r fan yma y daeth John Miles yn y flwyddyn 1649 i sefydlu yr eglwys fedyddiedig Galfinaidd Gymreig gyntaf yma yng Nghymru. Ond cyn bod ni'n dweud rhywbeth am John Miles ac am ei genhadaeth, falle dylwn ni ddweud rhywbeth am y cefndir. Oherwydd mi oedd hi'n gyfnod cythryblus iawn. Mi oedd na densiwn wedi bod rhwng y brenin a'r Senedd trwy gydol 30au'r ganrif. Yn y flwyddyn 1642, dyma'r brenin yn cyhoeddi rhyfel ar y Senedd. Nid dim ond y brenin, ond i gefnogwyr, sef yw yr esgobion a'r eglwys. Ac o hynny ymlaen, dyma'r Senedd yn rheoli'r wlad heb awdurdod y brenin. I ni'n meddwl am John Miles fel bydyddiwr. Wel, ar hynny o bryd, yr eglwys sefydledig. Ac yn wir, fe ddaeth yr eglwys sefydledig, yr eglwys Anglicanaidd, yr eglwys ysgobol i ben i bob pwrpas. Fe waharddwyd defnyddio y llyfr gweddi cyffredin. Fe ddiddymwyd esgobyddiaeth. Fe greuwyd rhyw fath o vacuum, o wagle. Ac i mewn i'r gwagle hynny y daeth, wel, y sectau fel yr oeddwn nhw'n cael eu galw ar y pryd. Y crynwyr, yr annibynwyr, y cynulleidfalolwyr, a mwy nag un set o fedyddwyr yn ogystal. Nid John Miles mewn gwirionedd oedd y bydyddiwr cyntaf yng Nghymru, oherwydd 3 blynedd cyn i John Miles ddod fan hyn, mi oedd yna un arall, Hugh Evans oedd ei enw fe, gŵr o Sir Faisyfed oedd wedi mynd yn ddyn ifanc i Loegr, i Gaerwangon, wedi cael ei argyhoeddi o ran y bedydd a wedi dod nôl i'w ran nef, a chydig blwyddi fyna yn Sir Faisyfed. Ond rhywbeth ad hoc oedd hynny, dim fawr o drefn, a mi oedd credo Hugh Evans yn arminaeth tra bod John Miles yn galfinaeth, a newn ni esbonio mwy am hynny mewn eiliad. Fe ddaeth John Miles yma o dan orchymyn bedyddwyr caeth gymunol Calfinaidd Llundain i gynnal cenhadaeth yn 1649 gyda'r bwriad nid yn unig o blannu eglwys, ond o blannu eglwysu. A'r eglwysu hynny wedi cyfundrefnu yn weddol gaeth. Oedd yna weinidogaeth arbennig, mi oedd yna gyfundrefn eglwysig arbennig. Ac oedd John Miles yn credu, beth bynnag am bwysigrwydd pregethu'r Efengil, oedd e'n bwysig i'r sawl oedd wedi ymateb i'r Efengil, ymffurfio mewn eglwys. Mi oedd yr elfen eglwysig yn bwysig iawn i Miles. A nid dim ond un gynulleidfa, ond mi oedd rhaid i'r cynulleidfaudd hynny fod mewn cytundeb a'i gilydd. Fan hyn yn Ilston oedd yr eglwys gyntaf, 1649. Ymhen ychydig fisoedd, dechrau 1650, mi oedd yr ail eglwys yn y rhwydwaith yma yn y Gelli Ganryll, Heion Wai. Y drydydd eglwys, ymhen ychydig fisoedd ar ôl, hynny ym Mro Morgannwg, yn Llanharan, ar y ffin rhwng Bro Morgannwg a Blaenau Morgannwg. Ymhen blwyddyn, mi oedd y 4edd eglwys yng Nghaerfyrddin yn y Gorllewin, ac yna y 5ed eglwys draw yn y Dwyrain yn y Fenni. Oedd hyn rhwng yn y 2 blynedd hynny ar ôl sefydlu Ilston. A'r hyn oedd yn bwysig bod y rhwydwaith yma yn perthyn iddi gilydd. Nid cynulleidfalolwyr oedden nhw, ond nhw'n ildio peth o awdurdod y gynulleidfa leol i'r gymanfa. A dyna pam mae'r elfen gymanfaol yn bwysig iawn yn y dystiolaeth fedyddiedig. Felly cyfundrefn oedd gyda chi o gredinwyr bedyddiedig yn arddel y ffydd galfinaidd, pwyslais mawr ar safraniaeth Duw, ond mewn
cymdeithas a'i gilydd a'r corff yma o'i glwysi yn gweithio fel un. Wel, i ni'n sôn am John Miles, pwy oedd John Miles? Mi oedd e'n frodor o Newton Clifford, sef heb fod ymhell o'r gellu ganryll yn yr henffordd Gymraeg, hen deyrnas Erging, lle roedd bobl yn siarad Cymraeg ar hynny o bryd. Chymod, dyn ni ddim yn gwybod fawr ddim am ei gefndir ieithyddol, ond mi fydde fe'n od iawn pe na bai e ddim yn medru siarad Cymraeg, oherwydd dyna oedd iaith yr ardal, ac o ran ei gynhadaeth mi fydde'r iaith yn bwysig iawn, yn angenreidiol y byddwn ni'n meddwl. Mae e'n mynd i'r Rhydychen yn llanc 15 oed, ac yn matriculeiddio, hynny yw yn dechrau yn Coleg y Trwyn Pres, Brasenose College yn Rhydychen. A mae'n diflannu. Mae'n 16 oed, mae'n ail ymddangos yn 1649, fan hyn yn Ilston, wedi cael ei yrru gan fedyddwyr Llundain i blannu yr eglwysi hyn. Mi oedd yn un o arweinwyr y Puritaniaid Cymreig. Falle bydde pobl wedi clywed sôn am Fyfasor Powell neu Morgan Llwyd neu Walter Craddock. Wel, dyna oedd ei gyfeillion, dyna oedd ei gynghreiriaid. Ond mi oedd e'n perthyn i'r arweinwyr Puritanaidd oedd wedi dod i Gymru mwyn teulu'r yr Efengil Puritanaidd, ond yn ei achos ef i blannu eglwysi bedyddiedig. Rhwng 1650 ac 1653, mi oedd un o swyddogion deddf teulu, fel mae'n cael ei galw. The Act for the Better Propagation of the Gospel in Wales. Oedd wedi para am 2 blynedd, lle roedd Llywodraeth Llundain wedi cyflogi pregethwyr i bregethu. Wel, oedd wedi cael ei anfon beth bynnag gan fedyddwyr Llundain i wneud hynny. Ond ar ôl i'r ddeddf ddod i ben, mae'n cael ei benodi yn, mae hyn yn swnio'n ironig iawn, yn ddarlithydd yn yr Eglwys Blwyf yn Llanelli, ac ymhen y flwyddyn yn ficer y plwyf fan hyn yn Ilston. Oherwydd bod y drefn esgobol wedi dod i ben, roedd dal eisiau pregethwyr a gweinidogion yn y plwyddi. Ond erbyn hynny, y Llywodraeth, y Senedd oedd yn gyfrifol am hynny. Felly mae'n gwneud y ddau beth, a dweud y gwir. I ni'n gwybod amdano fe am y gwaith mae wedi gwneud. Petai chi'n darllen y llyfr eglwysig, chi'n cael rhyw ddealltwriaeth ohono fe fel person. Yn y llyfr nath ei gyhoeddi, An Antidote Against the Infection of the Times, sef yw y ffydd grynwraeth. Oedd e'n erbyn y crynwyr. Mi oedd e'n gyfnod o gythrwbl mawr crefyddol. A bydde pobl wedi meddwl, wel, dyna hi, bydde fe'n mynd ymlaen am flynyddoedd. Ond wrth gwrs, erbyn hynny, mi oedd dim brenin, mi oedd y brenin wedi cael ei ddienyddio, Charles y Cyntaf. Mi oedd Oliver Cromwell wedi bod yn bennaeth ar y wlad. Oliver Cromwell yn ildio i le i'w fab Richard Cromwell, 1658. Dim gallu gan Richard i lywodraethu a hiraeth gan y wlad i adfer y frenhiniaeth. Fe ddaeth Charles yr Ail i'r orsedd yn 1660. Yn y flwyddyn 1662 fe adferwyd y frenhiniaeth. Mi oedd yr Eglwys Anglicanaidd eisoes wedi ei ailffurfio, a mi oedd y sawl na fynent gydymffurfio ar gyfundrefn newydd, cyfundrefn y Llyfr Gweddi, cyfundrefn yr Esgobion, o'n nhw'n gorfod addoli y tu hwnt i ffiniau'r gyfraith. Ond yn lle hynny, yr hyn a benderfynodd John Miles i wneud oedd ymfudo i America, ymfudo i dalaeth Massachusetts.
Mi oedd e wedi mynd a rhai o'i gyd-fydyddwyr gydag e o Abertawe, a'r man maen nhw'n glanio ynddo fe a'r gymuned maen nhw'n ei chreu, y dre fach maen nhw'n ei sefydlu, mae'n cael ei alw yn Swansea, Massachusetts. A dyna ble buodd e, nes iddo farw yn 1683. Ond wrth gwrs, mi oedd gwaith mawr i fywyd eisoes wedi i'w wneud. Nid yn America, ond yn y fan hyn. Nid yn ei gartref yn Newton Clifford ac nid yn Llundain ychwaith, ond mi oedd y gyfundrefn o 5 eglwys mor gadarn pan ddaeth cyfnod yr erlyd maen nhw'n ei alw fe, o'n nhw'n ddigon cryf i oroesi. A dyna pam erbyn heddiw i ni'n meddwl am John Miles fel sylfaenydd bedyddwyr Cymru.